Na abanyanyimbo nigo bachakire obotuki kobwatekana negekore ase ekanisa y'Egeadventista ya Nyariacho eyio egotoka ime y'eward ya Gachuba ime y'ebunge ya Kitutu Masaba ecounty ya Nyamira kobunwa na koibwa nabanto batamanyirie abwo obotuko bw'okera rituko ria igoro koreng'ana nomorisia omonene bw'ekanisa eyio Joram Omwoyo Nigo enibo goetania chishilingi chishilingi elifu emia eyemo na chishilingi chilifu emia eyemo na emerongo etano chianyarete koba chigosira goetera ase egekore buna ekio. Eki kianyare koba gegoturwania emeroberio emenge ase ekanisa eyio buna agotuma omoriki oito Daniel Ontiri. Kera omwaka omotienyi o gatano na gatato chikanisa chi'Egeadventista nigo chikoiroberia ase ebigutu bie chikambi, na ase omwaka oyo iga ebinto nigo birache koba etobauti ase ekanisa eye iga y'Egeadventista ya Nyeriacho ime y'Ekaunti ya Nyamira. Neye magega y'abanto batamanyekaneti kobuna na koiba ebinto bi'enibo eetanitie chiringi chilifu emia eyemo na emerongo etano, egati yabo ebinto bi'ogokwanera. Abasae mbare babwate ekwaya bakwegera ase ewiki eye gekogera mbakabwate abageni Esabato. Bagacha bakanyora omorango the main door igoiraneiri keburi kebunire. Bagochia korigereria bakanyora ng'a ekeburi ekio buna kebunire, gekebunire goetera chichuma chiabegetwe chikabuna ekeburi ekio. Bagasoa ime, bagasutuka ekero barigereretie bakarora ase tokobeka ebi ebiembo bi'ekanisa, amakondo, yaani egento ndatebe ng'a esystem eria togokwanera engima. Kando noboibi obo iga, chikabati chi'omogachi bwe chibese ase ekanisa iga nigo boigo chiaturubanirie na kobunwa. Chifomu chi'engencho chiarenge aroro boigo chigataborwa. Ebiburi bikabunwa, na ase ensemo y'isiko y'ekanisa iga ekeburi nigo giatoka aroro, ne chibox echio chiatumegete chingaki chi'okogora ebinto ebio. Igo biaeire engaki, bikaira engaki mpaka abanto bande bacha gokumina chibesa chiachangetwe ng'ai chigochia. Ekero chigochia kobarwa chinyore ng'a nchirakora ki? Nchiraisana. Bono ekero chitaisaini rende, Naende twachia twarigia enchera. Koreng'ana nabaraya aba iga, omokia omonene nigo otumegete ase okobikera na okwemitia kw'abegenwa ase okorigia enibo. Egento kiabairanirie magega kemagenderero nokorichanigwa kw'obokoreri. Nabio tosemere tocha gokora chikambi, nonya na ekambi yaito nigo etigarete only one week tochake. Bono etosinye ng'a inki togocha gokwanera, tari arayoka. Nonye members they are confused. Tari tari ekanisa eye yoka, geteni inche aiberwa abwo ase kanga tware kogenda toka toko torusie ebinto ebio. Na ororo na ebinto ekabira ebio aigwa, na boma na mobamba amaata, noo ntwaigwete mbuya ebio tu. Abange nigo baichanera egekora eke iga gi'okoigwa nonye ngoika ase chinsemo ne chinyomba chi'ogosasimera, egento gekoreta amaragererio. Mwanche motokonye, ekiagera Ntore nokomigwa ake ase engencho togendererete kwarigania ekambi yaito eyio yabereire ang'e mono. Abeire bakoraiba ebinto ebi gakorwa chikanisa chimigisa echi gokorora ng'a gose chikabwate emake. Onde bwensi oyoraigwe amang'ana aya, obwate okoboko ogotambe, Nyasae oria togosasima, intwe tokomotigera. Lakini kararore ebinto ebi buna airete abiiranie, Nyasae akomwabera, naende agochia koba oyomo obo Ase baria bagochia gotooreka goika kare na kare. Nkorubotere egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira, ritere nengurukwo Daniel Ontiri.